manchumuri on Ndizi biando nsia sobe dan marago bengi yango kwari ya sumuru muganone yuko jageri tukuria chuma tano jagerense ya munenus baka jinse birninus kira aga igano tokore tabo ni bakirengenjo tuabado denga kiba kinire ngido kigere ba korana ninga kiba dengete go chia sama tukare bosyo kali tukare na kora tairo mogeni ase studio kado ju kwana mange ase marago ya boni yango kwari gani obe na inchi mbako mwele asumugano yo kiro monto botami ko deina nabato mugano nabata kiria kora igona kinguke ko rango kwari ya sumuru video tuabanaye mbaka omweru yene nabo tubwate sensema ya mitandao Facebook tonyole Ndizi TV News digital wega sensema ya YouTube nabo tonyola Ndizi TV News onya chinga kina bo tweet at Ndizi TV News wega kerenga kiao yatumugedira se namba era se skini igoro bonko tena ikalanso ike ekiaga na mangdo jugo kwana no mugeni one indumanye na ningo tulinere ase studio ase maroba ya boniga yuto skene Ndizi TV bwansu umugusi ono tiga ngari ne mugeni one ase studio ase maroba ya boniga ngari ne ase njira bana Speedix. Oh yes, karibu sana. Asante, nashukuru. Asante. Nashukuru zaidi. Ngani ote bimanjumuri na ayaningo tora jakirabu asa tangani kabisa ase maroba ya boniga. Nchegoro kwa Speedix omurwa. Ngibwire ekiro kuri kungamwa mugesa. Ase kituto chache South constituency. Speedix no moteli, Speedix no mobugia bwe vyombo bya aina ao no bwe o mwalimu bwe chikwaya naende Speedix na bwate kiego kyoboralia yeah, I think ase obwenye mono oine Speedix Speedix no muntu chiete skuru agasoma naende Speedix no muntu otabwati ko bwagwo korora lakini nyasaye amemfikisha huo mbali na mwete keukia pesa na Speedix yeri ni ritaria ona alikuwa yetu garo kwa ibode twe Speedix ni it's a nickname Speedix is the stage name yeah kana ibode tu ona alikuwa kwa Ivan Omurwa Ivan Omurwa ena ritaria ria tu ena lakini ria kovegera ndi Speedix ndi kovegera Speedix speedo yes bia sana miaka kwara biru miaka kwara beire mete montra tena unopwate biego ahora kini kwate abana rende ekwebodina tobwati uweso yokorora montra ko maana Speedix ni bere tu atari korora gose ni oigetenga kigega ikalenda okorora kwa kugasira igona yole tundari korora yeah ikindi kigende kene manyete ngote biguga ne buri tundari korora of course at some point abayiburi banemba tagete ko moso mungino mindo na tagete ko ngira for operation arego senkorora na ringi but agate iguga ringi ganyore tu igona nyore tu kurwa operation area waru kwa maiso okwale ja konya ko nganchira korora ne bangake so aba yaje gitari bakarigirira bakanyora nga maisane ga corporation igarabe so affected so bagateba ngoyo gomo wara muire school ya bali batari korora arafu survive kurora yebona oyo kananga kweburuka ga Speedix umwana karengode hamanene igondo monene yebona na mwana yebona buya sana ona kweburende banyode na buri nkayimba kwirite school Speedix yebona na chite school na sobete primary ko kunga St Order school for the blind Kisii County no kwirite no na iretu alafu kurora nkagenda high school Eremeru ko kwa St Lucie yes na gebo nkimo bwaringi bona ko waso ira se school yo yirende bona to just kuwa chakire kialing of course obogima kero gwaso ire school na mostly munanchekera na zote school mbwalengo bokongwake asengencho konyena ekero na lengi ska konyendera gende school kero na lengi nka sengencho na chita kwenda school ya mapema okoba bayiburi mbama nyitenge yibakonya ore school ya bali batari korora manyete school ya ito Gusii ite actually bali geti school Gusii bakanyora bali konyora ya ringi labda samdai banyora ya bali batari koigwa bakaenda bakaligi nga bakanyora special school ya bali bwate mental problems bakorera koligi school ya bali batari korora bakayenyora Kisii County kana iroro adapting gose konyora kugoitabera na ne situation ye school na konare school yarenga kongwake okoba igona manyitenga ninje gwikandari korora so igona chita limbwate kurende uguteita bagotaiyo so bugima bukaba bokongwa matuka matangani utanjira nete of course asengencho maite kuruna ibole tu igona maite ninje gwikandari korora nse sengencho kenyori keri kigima muna narengo mwana ko nacheza na abana na everything na abande nare korora gose
na rekorra gose ni nyore like goso mundu nari nsi utalikorra bunanchi lakini kero na ikyo skuru actually nkabanyora skuru ari no nanya ruta bande batalikorra bunanchi uno maitu guita bagwa chakobo asingenjo na gete skuru nkanyora bantu bali batalikorra lakini bakonyara gwetenera na gwekorra kirigento na gusoma buno mwana nde bwensi so ngora nkanyora konyara kobango so na konara na konyora basani then bono gusoma kwane gukaba okuorora Speedix ngoma yote abuna ukamachiko bana tuanje tiko irwa security tebe na ndende kro ibure tune condition ye ngoma jitiku yanga ebye ko sina bantu bateto kuanga Speedix of course ekero ibure twe munango tebigwa tato minto manyene gankanete okoba my situation so mamo minto kineti actually mamo minto kineti kare bweka of course kwangu alengo in fact nko yete paka se level ya sokoro yane oteba ngantu gutwe linde you know team survive na bana bande esingencho wale oteba ngomungena mamo mintongo chikoleta obosokwa si society but rende eventually mungeno yo minto akankinia era na bwato koremereria wetera makonguno borobori ari wetera na bwate okoremereria karemereria for long akainishwa ngana ikire konara na komenyo bugimo buya mpaka kera angirite school actually gacha geto kore biashara ibye bike yo kone chips na samusa separa ora iga kanyara konkie school yes Tuwanto tebe no nyeni nkaya inobone karandi kuiboru gonja atwari to bokongu of course mbato wali a very big problem mbato wali to ko taitaba omanyete singencho actually mamo minto muna kera kongibora ante igale ngombo sae so aso obwancha dibori batwale na tato minto na muromo ne bono cho muromo ne roche so ekera muibori tato mintanga na tato mwabonera gate bono ga tonya kondetero mwana na ndi bwa talikora so ikaba challenging njabete gentege kongusana saba iburi abo goitaba lakini rende finally kerona chaka gukina nyasaye na kitaka prove asabarenga na kitaka baoro kingo montoyo noyo muhimu ase nekewa asenke bigeza no kwajire sia ya gwasomire nange gwasugete goji Speedix ni korete ko ronka genda Meru nona chite go so high school ese school ko kwa St. Lucie igere egoji sakoro kwa Meru nona berete kororo of course obugi maborobu naboro kwa mbwa bete challenging kerongo cha high school kunyora funds ngakingo so manini ngabero ro for some time kerona ko ralende I came out ngachaka lende kuligibono my ways out asengencho bono kero kwa na alinya ukina bone ekayukiane kyo muziki kwenye giachakire korrekana eriore school bono na school bono of course rende ku primary ngotera na rengi na nkaga iga kwenye ndara na none school lakini bono ile serious lerio cha kolika matero nini ilianzia shule bono bona na chiko cha kamangana yo muibori ko realizing nimbo atekewa agachaka koliginchira ko gesuma ilinde gechagonkonya ngeke wigya bono kuri araisino no batekewa Speedix ekerore high school St. Lucie ntebe kuru primary actually na realize tene naba echi school cheito cha bantu batari korora ekera bari realize ngo bwateke gwagete igwa bagotema sana okea omunguso asenye nchomba manyete ngekewe kekiao na kiyo cha okonya nkyo bono igo bake tumunguso monene na kugesegeta nkabekwe kwa kanisa igo na ringe Catholic school kinde primary na ene nkabekwe band school mbabwate band nkayegeri gwo muziki ororo kwa high school bagakora the same thing bono kwa high school mbama etongo mwana uyo otokopokea iga atari korora kinino mwana muziki chiskuru cheito chinyinge kana warangamba manya ine bono none kera wako mwanafunzi bako matainga ki mwanafunzi yotoko igari igana ubaike high school bakarealizing nimbo ateke egwa nkabekwe kwaya nkabekwe band na ende bono for the mo kwa na achakiri gwanja matero iyo muziki bwabasa muziki kizazi kipya na alinge okora a lot of rap and singing mono
yikagera nona wanafunzi abanyene bakangancha nkamanyekane skuru ingima yani umuntu ari wike skuru abo uri omurwa ningo na bale goteigwa yabo ngibone bukagenderera igo bono konde high school ekego kiana ukiagenda te gukina mpaka ekero bono na chagete kuri kamaterane then later I found myself in studio wakiburugera bono ekego kiau enataka na Speedix turenda sumutumo komo sinini ndeto kumanya kwira na bono thina bono kwa soira sekeu kiau kyo hoteli na kigwakagendete mpaka bono ogendete kobo hoteli bwao na ndwendete komukorera usendete gukora bwao aso hoteli mwanju mwene to skeni gotona Speedix ekerato arero mugano ye ya thina na baibore tu atarakora kini challenge yale ngoro abantu bamanyiti kumwanga gosemba mwangete lakini bono bayitokora ngene asale ekero ari omoteli gwikabone ngwina tore kurwa sensa minero studio skeni on Ndizi TV bwansu Gusii. Ekia kogera ke mundu na bagokora kindi gionse gocha sori erinde anyora libaga yokobera lakini umaete mukungu tagocha nyombe usinje na munyombe tatigete chicho sobo na rusiri chinda na tugutire anyisate echoimi momno mina nyengete nabeta na enganje nje sagiri ni to basa go ndika sichinga kichi katika Nyabet hai tata mwana wangu hai mama tata ochire mwana wangu hai tata urure Nairobi Nyabeta. Unahitaji shule ya kileo kwa mwanao atakayopata elimu ya viwango vya juu. Hurricane Academy wana viwango vyote vya madarasa kuanzia ECDE, CBC na Junior Secondary School. Pia wana mabweni kwa wanafunzi wanaotoka mbali. Wana maeneo ya wanafunzi kuchezea, madarasa ya kutosha. Wanafunzi wanapata mlo shuleni, maji masafi ya kunywa na magari ya kusafirishia wanafunzi. Sio hayo tu, Hurricane Academy inapeana scholarship kwa wanafunzi mayatima 50. Admission ya mwaka wa 2024 inaendelea sasa. Fika shuleni humo katika barabara ya Kisii Marani, Riatwenya. Hurricane Academy, the future is here. Ndizi TV, ubwansu bw'Omugusii. Yamano mwanju muliro Ndizi TV karone to bwati asomuru muganone margobe bone kardo na Speedix bentangani na to debinga ki achagete osmono soira sense mebotena kito takana bono tena unyore ke ukia na kia kenyore tena kia achagete bono ya skuru nga kia suete ko chibosio ojage goli kama tera bana do kwali ni asenja beno be 9 mbako mo iri ndo asenja me mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital boga senja ya YouTube na botonyora Ndizi TV News ase ko to tweet na boto tweet lakini banyiro ke X na boto to tweet at Ndizi TV News ende to bwati wona boto mekerengere kia gutera sinambira seskine igurabu to kenyora senjera yubigeno Speedix wana wacha kroboteli na kwa manyire ekeu kiao bona studio kare ko enda ochiko chaka ko record actually konde high school kana manyire ekeu kiane na chagete kuri kama terane eventually konde primary kwenye ntaragenda high school wingo ko ireni maigake akego kiana kene kiari kumanyikana ni gyo kubugikuru na gotera ego nubon na kawiri kono na gotera kono ya Catholic ye kanisa na ende nko kubugira renge chikono chia chinde chia drum set ase band drum set bono kona agenda high school bono mangana ne goteri muraona achakire na achakire kuri kama tero so one of the holidays ekarona achetenka na kwa kuri kama tera matera na bono
ya matera nje nari kwirikira nari go compose rende offered actually nje mpaka rero tindikora gotera kwane nko yo ndigete nse neri sakara matera ni go nko ya rosikuru asumutu na ya arrange na nda matera ya nyara ko baga maena yes so akero namanye kegwe kibona kero nacha one of the holidays nyorite ya ringi 2012 December nkomira nani kaze ni yane omoteli nero manyakane tukuruko nga Bon B Bon B yes kaze ni yao yeah Bon B gale kaze ni yane so one of the functions chiarenge organized Gusii no oyo mobwa abasandi bane boyinga kientambe sana by then what a competition okuruko nga Kevin Ombori ka organize nkagenda a competition yeyo nka win yarenge competition ye rap yabateli ba Gusii nkagenda ali nka win kero na win bagateba ngonso kribale ngogotera but ka happen ngabona ochire Nairobi agante inga na chabu ati ngorangora so e ka happen ngabona twasiriranire one enga kinagenda tukoganya Kevin Ombori acha konkonya murorio minto kaze neliane Bon B aka nabwo atogotera kunyara osiri atagete ko record akante ibono ngo chakoira ase producer no kwa Dr. B eri ntogenda tokorogotera okome collab singa njonaliere zino gwatekewa angekegwe kanga twage suguma tokoregasio yegasio monenamo so akangire studio tokakorogotera gutangani kwari kwa maisha maisha okuna botwale kogotera gukabugi unekire ao chia Nairobi ngiyo tenga kiyo lakini bono ntochi kokosoka kibicha bono bugima bwandi bwoboteri no bocha kereta buna libona munangoro ki studio nkamanyana na Dr. B a producer usiga iga kurweli bono bugima bwandi bugachenchia libona acha gete ko record ni amona Dr. B ne studio chinde ao mpaka a competition yende na ende ya bete in the year 2016 akere women rap ya Kisii County yatagete support by then Mary Otara karata gete support talent bado Kevin Ombori agacha naenda kandangeli Mary Otara gata Kevin Ombori ndagete koruo gokora a talent search yo go support talent Gusii so bakabange event ya monere ya happen the year 2016 ekerebono bapen bakore talent search area nkanyori Kevin Ombori ngagali 2012 ekera korete the other talent search na ndirete ira yo support so nkagenda ali ngake a rap competition yane akaenda gakwana no mundi na Mary Otara kiraringe women rap bakange support nalibono Kevin Ombori acheta kaigole studio Nairobi the end of 2016-2017 kego soa bono nalibono nakoreta gotera kwane kwa manyekanete kwale kwa bwerere eona amuno mu science ngero dero bwerere kogoja bwerere igo wachete in mind engaki twarenge kuyanda chikora cha 2017 igona inyorete esegi abete 207 nabasa 207 to 8 alia esinge nchaba emba tumigete sana kokora chiburaburu engakieria ase siasa so nkamu akorosio gotera kokoba ebinga ki mo chikokora igana inde igotorerere ebintu ebi birasariki ya igo tobesoke afu ya lengo gotera gokurwe woni ngabantu babe maiso so ngateba ngibintu mbiro biragere bwerere enchara na beko no esegi na beko gera bwerere that's how the song yachete na tokakora gotera kuna babujina bwata matera bere na koreta gotera kuna kone kwale kwa ebicha ya birecha lakini bwerere na kwa bantu bayigete kumanya kwa itete ground na kwa itete bono kurwabo bantu wacha kurealizinga muro naro kwa One-Speedix yes bono ukasoe market kabisa kumeka matera kia Speedix kwabuya nimbota matera nimbota gotera kwa bwerere nimbota konde gokuru kwa bwakire nimbota konde gokuru kwa acha iwe nimbota konde gokuru kwa make away lakini tinda wakora video nimbota matero kadha gotera nkore tukorete na Jack Matara gokuru konga akuna silaha
amatero nare muna okone ngoro nande gokoro ku mwaka aina ara matero mostly so kwenda asa YouTube yane amatero aina na kwanire igona gokoya nyora igona matero ya Kristo mono na matero ya Kristo ngora matero ya Kristo kikiwa mweto wajagira matero ya Kristo kera bangi ora jagira basakura yani kama goja matero yande badana manu twara digire ali amaiga twasire mangana ya Kristo au wajakariyo nche igonkine iri ase kanisa ya igona ibore tu ase kanisa igona ibore tu ase enka ya nchete nyasaye so igonkiniri kimbwato musingi bwe kanisa na amangana na mange yo hoteli igonye chakirite kanisa okonyora na bataye skuru gona le hotela ase kanisa kwa ya catholic ngotera ase band kindenka nkona naringe kanisa ya kipentecost yalia na nyara ko bangotera so yani hoteli bwana obonge bwaninge kanisa such that by the time ngo chako hoteli bwane igo already na toregete igo already na bwa tokorangeri gwanga igonta kirentera matero yoko moto yo monene so that kweteranche no botarora kwa nabantu banyare gotoleka na bonchoka ya so nchengo takarande secula yes lakini tindi moteli yose enkwade na kwa mgwegere tu ko bugijibuku ani ko bugijikol yes mata ndo bare na Speedix tari korora lakini kyare ko manage mbako wegere ko bugijikol weji mbaka ngo jibugore bon ebano sa yo ngeko manage Mwete kono no kaba ko bugitari maiso number 1 oye ndelia bando lakini turi korigere onde bwensi okorora gako imagininga ekero muntu atari korora obugi babua possibility ngira zige possibility ngabono ta kunyara go operate lakini egente kemo kero gwachire school yitu ba okwegeri negitangani no gwitaba negento yakabere ba okwegeri kwegenanga abo kunyara gukora kende gionsi kirio nde bwensi okorora gukora so ekera ba realistic ngani botekegwa ibachagete bono kongegeria komanyanga kando no boteli aso muziki nkyo muntu yarakore bakarealize nimbo atekegwe ko bugichikono so bakangegeria ya bono nabo yare koba aurora singinjo nekegwa kirime yani mwaite egento kwegeri gutarime yao nabo geko bako lakini no tarora lakini ekegwe kirime yao igo konyara go operate in a simple way ya so kwetera abo kanyara kuba kongegeria oh yes bono gwajairo gwa soire boteli kabisa inka bono bariko nyabaja giro dena ya Speedix tari ko nyara kende ibaja go accept bono rino medena konya diba kwangire ibaja go accept na bono omwana ya na badekewa ekero na umaite kero na chaka ekero na gendera gukina of course muna bono sokore yane nero na amenyete nere ekero mamu ekero tato mintanga ngete igaira nete sobo so muntu ngine ti mamu minto sokore na baba so sokore ekero mamu mina sogete kwira nete inka sobo actually ta sogete igo yari ngobo sani tubwa kawaida ngatoka to jirende narodi lakini tato mindo yo onkanire so ekero naira ni wanka ikero naira ni wanka na menyire bono na mama na sokoro na babo minto sokoro yana na gote inere na nkanete na bwate taswishi yo komenya mo na nche lakini bonekero na achaka gukina na achaka kurealize ngomuntu na bwate kegwa actually enka ya ito abantu bagachiri kanisa ya SDA lakini bonekero na achaka hoteli bwane itukeri mongo tebi gubuna ko egwo Omogano yarenge Jumapili ya Sunday morning kanisa ya full gospel abantu ngotera balinga praise song baka realize na imukirie bibuyu na achakire ko buye bibuyu ebi ngotera buna na igwe kanisa eri gotera so ochakira abo so ko yana no arenge iskoli tukerio aka realize nga eke gwankira igentonkira skura na realize nga eke gwankira kebwente omuntu yo muntu talio kawaida muntu nabwate kegwa gete so bagachaka kukeburugera gochakira bono okongita bagochaka ba sensitive kero na irwe skuru kerongo chanka bono maita gacha konyoranga maite mostly kagirete kunera amanyito koranga ga amanyite ngomuntu tali korana umuntu gocha gusabirira society lakini bona realize nga
ntuno muntu na irirwe skuru na achakire ku manage mama omuntu ochakire konyora inchire yo gonsomi gwetere biashara birale okore bike so obugima bwane bukaba in a simple way of operation. Ebizana One-Speedix na natakora bwatera butenda umutimoko asini tumakwira na sindunite de mwari bono totenya kyobo obo teri obwago konyire ekyagara oba na bokwana bali bande kyana na bwaruta na bwaro ujago sabirira kidi bono wante no bokonyi bwao na se ugategemea mone na nane de kurwanda we kabone ngo chiro ndena ndembiri byo instrument gyoko bugi egyara na ndena bogora tubugiri beri seto ondena ne kai kwara talire turaenda sumutimoko sinto makwira na sindunite yagata turande eyo mwari. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nego kurentera chibiche chinkia na bwigo chinkeno nukukigima na bwigo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TV Scania TV yao na boigo onture ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu uomogusi. Nakumbuka siku ile nilipopelekwa shule nililia kwa kelele. Lois Academy Kisii yere milimani angena milimani SDA neskuru yekerero yoboruso ibwata aborokia begiribuya ire asatoerero aborokiwa bagosomera nigo bobwete kigari cyobosombi asebali bakurware amache yuweshibya nabuigo konywa chinyomba cyakebara chinchenu kigima ribagarisa ine ryaborokiwa kogosoria nigukinibye byabo mbabwate abarindi aseskuru yo nabuigo nkurwa bali echai ya sanne na lunch kubwate bali omurubyo CBC ayerera bwango onyorori bakasi skuru yo omwanu abegati yabali abake bakonyora migiryo yibrenko bigoro. Hi everyone, my name is Victor Makoli, head teacher Lois Academy. In this school, we offer quality education and nurture learners' talents. In fact, this is home away from home. Tell a friend to tell a friend. Welcome all. Nabukubakire simi ase namba enoti isano na ibere mara kabiri isano na isato isano na ibere ayemo gose enoti isano na ibere isato ibere ayeme noti. Lois Academy Kisii. Knowledge is power. Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbegia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigobare certified chigari chikolire maintenance buya nigoba kurwa basic mechanics mbabu ate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegelia bale A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsaye chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi. Sunshine Driving School, we fulfill your dreams.
mono mwanju muri Ndizi TV kana toto bwate asomoro mugano ne karodi tukira na oteto na Speedix ande otwero mugano kabisa bono moteli kabisa ande otete na matera yo monago tena ngo buyare che instrument ande nabwate masoko kwa nguja otete ni riye jikono jiro je ndo jire tete akini ngo jibuyare to monyore kala kala jikongonda kabisa ande kuna otete nga kyoboteri bono bwa mokonyire nga ibwa moikiri ase umurubiru mugano ne to skene Ndizi TV bwa nsumu kusibono to ikiri na kwa soiro boteri kabisa ngoterole bono instrument to takere to ane konungo nyebugiyole lakini arone no kabako kwa ono bwate machine ge yekuru kwa saxophone abaswahili bawache baheruka mudomo bata yes mudomo bata saxophone yega igo yarengi endoto ya nene sana endoto ya ni ngento nale goteba nyasaye gaki kandorenga na bugiye gente kinda igo yesa nganje teriogi instrument yego so kwa nyanje no go bugiye gono ngwa bwate endoto yende kaunda school tima itigende kinga kigoro kiningo ke una renga sama tera mangi buna chirumba chi gospel chinde iska kihimu ndebe gente kiguti kubugiri dio kanke nyole go ikanta ke kwegera so okay omera igo yarenge akira na araterera matukana mangi nara korera matero rende na shootiri na nyorere event yao na nyorete libaga in the year 2020 ekero mashuja ya Gusii yari kero president ya rengi gocha Gusii na nyorete by the Nuru Kenyatta Nuru Kenyatta abantu bari bae batanirete agency eri yo prepare muziki Permanent Presidential Music Commission PMC mbakete Gusii kuri talent cy'abantu bari bawo cyotere president tokaroshe kotera kuri kwa simama wa Kenya wote simama ona ringari gwetera abu bas ebitoki bigasoke bia nkagenda ari music store nkanyore machine ya nega ukanyore machine nkuda gore ngento kyagarete nkayigora was umwarimu narochete kero bari gutwegerie kero bagenda tonya go prepare mangana yo chagotere president ria mazoezi yaro nini naro rueta ase president Nairobi okorokunga Edmond Obila no muntu ngo celebrate pakalero asenga njigera akikira chete igo na munyorete gakubugigente kiga nkamutebi saxophone ni ntagete nanche kwegera ande iyi ndo okora ikonyore besa yao yende music store yigure nkateba ngo waste time gako na Nairobi ngonyora unangu akanwe besa ya niga nero ngogenda paki music store wale doko kura kali dole machine ngore kali rasa ya lingo tikogendie ngirero chiti na atwara driver so nkagenda music store nkagora konya taragana Nairobi ngacha nginyorete na bwate session nikego ne producer yane nkamote ngegeri akangegeri ngakyoko bwate kigete akagana Nairobi bona ariko muhakere simikera mbwato ntege tobo konyi onya kongorokereri eventually ngora pakankanyoranga wa Kenya kora ya kango bona ya mjo tera okurunga amazing grace asante sana oko genda hiyo sana asante nando gondora akigera abirige na bogora kabiri mwe na iguru kendo ikubwa ninye nyaro gabuga nyaro kubugi ote class da bogogera myage medire nganda ire mayo kugende ego depend mo tengo te abale ngumuntu naro kwegera bwangu naro kwegera ngora so oisa gocha koro muntu gosoma bwangu nabo kwirenga kenge lakini ne gosoma ngora naro nabo kwirenga kintambe mono nchekeronko kero muntu aho nde yatagete kwegera kende yo sikyo muziki igonko mote inga egore chombo bono nchikida ngorite kiane yambere price bono ndagote gotera konde kwenzi Speedix no bugeri konde kwenzi ndabongo ko mokoti ngotera gyota gete akubugeri gegera mokoti yende wapi sawa yende wapi injiri kabisa
Buya sana. Bona imashini nga gyoko nye maintain gara kwa nye maintain keza. Nga gyoko nye maintain. Again tonkere gora gukurigera ribuya gukoro kwerit akaba onkare kare sini akaba gukoro kwerit igakoni gwa around 600 to 1000 wona akwekero kaerire igungo kagora number 1 alafu number 2 egetamba kirororo kirega kiro kiram gento na mate gosikende gicho buchao nabongo chinake bangusi and then ebintu birega iga na ngochi na sibia. Of course kiriki atware ni problem as chibato ni iga nkoriginde umuntu umayete gogeshugurikera okendore na kyo botero bono bwago konyire kabisa gesosororo One-Speedix. Obokonyi number 1 na tebanga nanyorere libagari gotera bosiwe president tari bonse bibako nyorere libagari nanyorere libagari ya 2020 wetera abunkanyara kugora ekinte kimbo koboko alafu kurororo rende oboteli wankonyire mara nyingi. Okay, number 1 ne igongo gete gokora boteli okoba ne gento nchomo nyene nganyite gento nkiji kiyore gokere bunekero omaitinga kiringo kora tari muntu ndete torre tari gosoma na chite kunya kwegera ni gintu kirime yani. Alafu rende natebe igoro yuko gotera se president of course na chire into various places na nyorere event au nyorere libaga ryo kwegeria na ndatebe nga amatuka mange oboteli no kubugia evyombo au inere nchira yane osabai inere nchira yane nguchina nyoro mugati ono gukura gitu so hoteli wankonyera satambe lakini gente ekemeke nene nkwera ndinya saye ngambu ya mono seke gweke angete singinje sinitari kegweke angate maiti asende nkwigirio ligwaya gwateba ne kugwaya jinga gyoko chegeri bono ekyagara na bo mede monto kawaida buna ndira tokora ni challenge sana Speedix uja kwigirie kwaya mbake manye bindi ngaki konyoro challenge segero kwigirie gwaya ose it's normal. Labda challenge isa koba wanye gwachira se kwaya lakini bantu mbako ete maskani labda gose egento kero kinta egeri no nechi signs gose kotenga gekyo lakini amangana ya mariogi aromboro maete ogotera umuntu otegerera buno gotera otema gotera uno gotera kwa motebi gabu kwa bwatire gosabu turagwata so nkombere raisi of course intelligento ke kon singencho kero kine kegwa actually konde skuru na etuliba kero ngerete ko kine kero bari realize amangana ye kegwa agacha kongaliba kana egerie kwaya banga matero bante ibona watoro kuiga yendo kubange soprano alto tena bass alafu egerie kwaya bono by time nkuru school nama etenga kyo muntu akwegerie kwaya so sayo muntu rabakondangeri angega asiante binga kintu bwate kwaya ito tulikera matero toegeri osindo bwata matero gaiga tutagete otokonya se amangana yo kubanga mageri bia sana umanjuma igono weteto na Speedix eganda totwera kabisa igoro yoboteli bwana ninga kya chagide Speedix gwanya koligire dina apono ekweburetu otarikor ya in fact tintamani tena onokoro tutamani tikora ore kuna mwana yeso ngwedara ara otende ara Speedix na tikwara bon toy wait omwana okay omwana nyasaye gawe ta chisi chigante inga naye korara bona abuna bongo itaba okoba no gwanja kwaye lakini nche nanya gusaba nyasaye ngabona nyasaye akiro wonti ni korora na achandi asinga njoma itenche nche ko nyara ne operate iwo menyete nche gweka menyeta ibe igongo esibeli chianga igongo esibeli ebintu igonkora kiregento nchomo nyene Speedix na biga menyete iwo menyete nche gweka na tokwa ngida menyete no man bone ya tokwa ngire ndona biga okora koro studio gaiga nkogenda nyomba ndo siendagera ensibie binto nyekene ngita kere kokora nyomba nkore I manage to operate ikini kigente kemo akero ko iro mwana skuru tarikorora akwegerigwa arimba ri kwegeri masomo ko iba kwegeri umwano akera nyare go survive asubugima bwae wensi ngakiara nyare go survive n'abantu bande ngakiara nyare komenya tabo musigo oroche maita abantu abange bamaite nk'abantu batarikorora bagusabirira abantu batarikorora usabantu abari mavu bara abantu bari bantu ase society bari bantu ase gesaku bari bantu ase kenyura kindi kiro ko iro mwana we school agenda so school ngia anyora abalimu bakumwegeri kwitaba na komenya bunonde bwensi bigago nyara ko manage so nchenko manage inde komenya nchigweka ebintu mbiroro ntari ko nyara kora uno muntu ari kora challenges ntiri ko bogara lakini rendo bugima bwa day to day life ngagenda kurwa mukiye pikipiki genda town kolega sia wirana
iyo na operate muno bone twakonyora kwarenga ebieka mete mostiando ngo baba ni gaida yabo twakonyora ni nyimbo yao twakora pon twakumenena atubwati monto motarane Speedix no twaro muntu mugotarane twaja gutarane kira rituko sinjukira umuntu inse manya samu tongete na bwate miroberi yae aboko bokalero nyore karwarte so kimambio nyore sing umuntu gotware gaida go se bodyguard no muntu holikire gasi ubwate besa oranyare gwakana god so na chagete kolengera dinkariala isinga mutin kunyara dona ende nkorate imamu mintombia mono sana imaite bone kana rigireti mongina jen yaboke musiriwa nkorate nkoramuta imbia mono sana singincho nje tankine tibuna bantu bande tankine tangireti gwekana gweyanga tangireti ko yani kwirigirira buno muntu tari kunyara igare ko onye neboko gare ko ngita buno mwando onde bwensi igare nge ko ngigeri komenya na kosibye bintu gwetarera buno mwando onde bwensi so by time nko gende school gosengo kole school ge mabwane iko bwale ngo bwa kawaida kabisa Speedix zone ilikuwa tena ngo Speedix ole bintu wasimba kajianga kono yorige diana bakubonera Speedix tara leta bantu nande ngakiga meda bakubona kirende nakiga ngari nari tageti lakini ndio mtu bakubona Speedix ndenga aki okay you want me to wake up for now bantu mbaye people is not there ngora mwimbaji Speedix yana tata ke deswali era kirira tena Speedix yana kubona nkaye muntu akonyora bone kirate uchikuba phone na ase umojega atakubataji nonda se mitandao ukanda Facebook kwa Speedix Omurwa SPEEDIX Omurwa ninde ali TikTok Speedix Muziki SPEEDIX Muziki alafu ninde alia YouTube Speedix Music SPEEDIX Music na Instagram Speedix Muziki yeah of course ne namba na rongo tumia official okero muntu atagete kongakira maybe ni kabwate kwaya namba na rongo chinatumia lakini mostly rendo muntu akondigia ina online platform still bakonyora cyari sigina rwetera platform yiri kwarato de evidence ni nani je jigwa etere Speedix ase ubugimo bwawo gusena soboteli ekero kwara kiniriga njani sikinande ora tegwete of course a challenge more so serious ne challenge yo konyora chibesa finances asingincho ngwikirere asingincho bone gatinda atwaraga sinene gosere stable rima itenga konyora ndebesa na somotienyi so konyora na bumbu ato gotera gosena rikire gosena record ile audio tinda akora video koba ye konyora chibesa which na bere ngosabanya sae ankonya idanyore nyore enchera yegasinda kore ose nyore enchera iyo muntu orerwe kobaga go finance amangana na echi video asingincho njeni maite gwetero bateri yasaya goikaiche kuigora emirango yane nenche ngenda tambe guno muntu ni wese kawaida so ngete one of the serious challenges nejo of course some places naro kero muntu ole disabled nko yandole yota get labdo bakoni toliko banyora mnabone gana chira se county yeto sometimes kwanyora abantu bali go treat buna mulema muna muntu ndi wese kawaida ose ko kwa nona service area ito ya balema kwanyora toliko with that assistance ye bwenete those are such of the challenges muno muntu bunanche the disabled ngwetera ase sugudira somoro biru mwanone Speedix ujumbe aboneriwa rugucha saba iboli mbale bakonyora abana babo babwate bole maboke lakini batakubabisa nyumba ujumbe giorarwe wetera se umurubiri yo egentonda tayya abayiboli ekiga ekero kubiso mwana onyumba ente tangani kubose egento yakaberwa saliro nyuma bwaye bwanke igo kagete ko mubise kwa mukonyire ngabono tigato mubise na litota asoke nanto bwato umwana mulemavu lakini the reality is nyasaye bagote bakazi ya Mungu ina makosa nyasaye muntu tayya tongete nseye nyege niga ngogote yeke ene bright muntu tayya nyasaye tongete nseye o tali na reason muntu nari nyasaye muntu tali nyasaye tongete nseye kilo muntu na bwate kirenge nyasaye na bwate gento nyasaye mutongere takore so mwana yo
neba kare mulemavu ngaki rigiye gwetera abanyagitari rigiye gwetera abarandia n'abantu basomerete psychology bakwe advice nene ngaki ora konyo mwana oyo irindo chinchi obugima bwaye in fact onye kwobwato mwana musonye kare omulemavu wa maiso nonye nincho sakondigia na bonko gokonya ko inisho ng'umwana oyo nyorre skuru right ose onyorro bokonye boganiri bokonye bogima bwaye ya so bana bale mavu mbali ko biswa abana bale mavu go bagosoki wisiko iri elinde kirinya sabe gitime yabo kiarorekana bachaka komenya no na onye konte ari nande ko gwate ni disability tigwe chaya tigwe kana nyasaye nabwo atumurubiri omuya ngenteke mo bwente okora n'ugwitaba na gotema kurwanira ubugima bwawo asengincho ankyo yawo nigere mambi yawo nigere nene mono wetani abazuro mo hoteli ihobi yawo ne rya ngindu geke bwanjete Speedix ntini nganjete oboralia sana nimbwateke go yokora gento yekora kunga promo and voiceovers sana abo muntu akonga litangaza nte ingando se litangazo ninkabwato mukutano getasegete ngoro se litangazo ligiya liryogi ngento kinaenda abantu ngento kinaenda nganjete I think ninganjete mono okay ninganjete sana sometimes gotua kero mbwateli bagango tokandiska ninganjete go sekia abantu lakini rende kinkera baso establish ngento kinenda atebe nganjete mostly go sendaro kekego no boralia kando no bote kana boko mbegere voiceover kabisa yo Omogano imeandist ibinero bwansunguzi pona takana tukorere abu Speedix usengana lyo mwendiri ujya suma jumuri oturigeri kandi tugokora umago twakere machine yawe kabisa iga to korere umuroberi asiri tukurira Speedix dingana lya nelyo moyelyo nelinga andonsia sole manyanga nyasaye kago tongetense nabwaterizo obo mutaka gosobo munda tubwenti gotwara libaga lyo kwa moyo tubwenti goikanchira ne babinto byakongere ngati to kwa moyo narorira abantu abango munda goikanchira weita muntu goikanchira muntu bwetigana omuntu orora bobe muntu chaka kuwekana omuntu otwara very bad esteem gochiasare romonyene so advice yanene linga to kwa moyo nyasaye nabwato murubiri omonene naende gendera kira lituko mnoko boka chichanga moto chirio konyora emechanderio konyora tigebe mechando egoko moyo egokoimukereria esingincho nyasaye kamweto gaetere mechando gete na maetenga mambi na bokonyara ko yobaka otherwise asamange na bomokondigia asoboteli asichinyangi asokwegeri chikwaya asogocha okubugiri geture ibuneka se studio osase omoyogo mune birthday na bokondigia mnanata ba Facebook nkoro kwa Speedix omurwa alia TikTok nkoro kwa Speedix muziki YouTube Speedix music. Thank you very much. Ngesana Speedix ngiri arwete wana meten tonde yadiri Speedix ngiri arwete yadiri edita Speedix ngiri arwete se Speedix igoli arweta se moto ya neyo muziki. Rana ya chagato muziki yona ale goteba my motto of music is on the speed to spread the gospel. Bono kaligi lieta dire related ase on the speed to spread the gospel. Bono Speedix. Yani mimi ni msanii anayekuwa kwa kasi zaidi kutangaza injili. Asante sana mwanju muri ondisi video tokorera mungu wakirambye manakara kweli bali abana kuri lyo murobiri Omogano tumirane weekend buna butambiriane Brighton makoli kurende digara twakirege turari kabisa tokorera bwasiri tuko lya lero